Cidam kim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung. Kei ka min San Bawi hi. Tukal a ding gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hi. News khatna, leitung kipawlna tuamtuam in ukna buluh sek tungah thumna le mawhsakna tamveipi a neih uh hang phattuamna bangmah om lo ahih manin Kula Tamaka Lungchongyi Council, UNSC in R2P kipawlna sunga om gamte hut nading tawh kizui a, Myanmar gamah galkap kuansakin taiyinta letnakai a phuaihte le democracy a ding mapang kipawlnate tungah galvan tawh kisai huhna piak nading NUG Foreign Minister Daw Zin Mar Aung in July kha 30 ni-in ngetna nei hi. Mal le a pawl i sumzonna lampi peuhmah khaktan nading, leitung mun tuamtuamah ukna buluh galkapte tangmi dingin a koih uh mite tawpsakin koimah mun a ngah loh nading khaktan ding le Myanmar gam kumpi NUG in thukimpihna kip ngahin democracy ki-ukna bangin a kalsuan gamte tawh kikim hamphatna ngah nading UNSC tungah pulak beh hi. News nihna, 2021 kum February kha ni 1 ni pan galkapte in ukna buluh khit a yepawh a chene a tangkona uh kha guk kikhanto hi ci-in second July kha 31 ni-in pulak uh hi. Galkap kumpi hun lai a gelh uh 2008 thukhunpi sungah a yepawh kala saiya piahthan chatdan hileh second term khat kum khat le kha guk term nih vei a kigawm kum nih sung len thei uh hi a, tutung a khatto uh tawh hileh kum nih a cin nading hita hi. Tua khattohna pen 2023 kum February kha ni 1 ni dong hi ding a, tua zawh kha guk sungin election bawl kul ding ahi hi. July kha ni 1 ni Min Aung Hlaing thugenna sungah a beisa kum sung COVID natna hang le gambuaina tuamtuam paulapin ASEAN tawh thukimna nam ngate kisemkhia zo lo banah election vai gelkholh ding thute hangin kha guk a kikhanto beh hi ci hi. Tukum sung ASEAN i thukimna nam ngate sep theih pah teng kisem ding a, ahi zongin sovereignty sukha lo ding vaite kisem bek ding hi ci hi. ASEAN i thukimna nam nga tawh kisai malin zui ding a cihna pen uphuai lo a, phuahtawm thu tawh mipite lakah launa khangsak ding vaihawm banah leitung in amau a hoih muh theih nading le hiamtawi in ngongtatna bawl semsem zaw ding hi ci-in United States Institute of Peace thukan Billy Ford in gen hi. Australia University a Myanmar a ye tuk teti paragu bueh sangnaupang Hunter Marston i genna ah galkap mangmal in hun bei toto sak nuam hi a, 2021 kum April kha a kibawl ASEAN meeting a a va kahna pan thunam nga zui ding thukim hi napi in thakhat thu in palsat pah hi ci hi. Leitung i mawhsakna a kiam nading le mipite lau nading banah a hun a khantohna pen amau deihna zui-in election vai-ah a lunggulhna uh a tangtun theih nading vaihawmna hi ci-in Hunter Marston in gen hi. ASEAN tawh thukimna nam ngate lakah a thupi pen khat ahi hiamtawina tawh ngongtatna dinkhawl ding cih thu a zuih loh banah democracy ngah nading nasem mi lite tungah lipkhap huai takin sihdan pia a thahna hangin ASEAN le leitung bupin mawhsak uh hi. News thumna, ukna buluh khit kum khat le lang cin zawh galtai dong tuak mi 866,400 val om ta hi ci-in Kula Tamaka Luta Chin Sana Mu Saiya Pausat Nyi Nai Ye Yong UNOCHA in July kha 31 ni-in tangko uh hi. Galtai dong tuak a tam pen Sagaing Division ah mi 470,000 val om a, a tam nihna Kayin State ah mi 82,400 val om hi. Magway ah mi 79,200 val omin, Karenni State ah inn le lo nusia in a tai mi 74,500 val om hi. Tua lo a dang Kachin, Chin, Shan, Mon, Bago le Tanintharyi pan hi ci-in UNOCHA in pulak hi. Tua banah ukna buluh khit mi 1.6 million in nasep neih loh lawh uh hi. News lina, galkapte in ukna buluh khit kum khat val sung gamvai buaina hang le management lam thanemna hangin Myanmar gam i sipuaye kiamsukna lian mahmah hi ci-in researcher ten gen hi. Kum 10 val sung a kilam Myanmar gam i sipuaye in ukna buluh khit nungah ciangtanna le tulaitak sipuaye a ciah a ti phisin khialhna hangin kum 1988 khit zawh sumlei sumzuakna ah cimawh huai takin kiamsukna lian mahmah hi ci-in longan shinten gen hi. Tulaitak gam sungah van man nak khan mahmah banah cet manphatna kiamsuk hanhan hi. July kha 29 ni Naypyidaw a SAC meeting ah Malin Myanmar gam i sipuaye hoih nading a kivaihawm laitak hi a, Covid hangin a kisia sipuaye puahphat nading cet 400 billion zangin kisem hi cih pulak khia hi. World Bank in July kha 21 ni a tangkona sungah nguice phangpuamuh 18% dong tunga Myanmar gam mi 40% ahi 24 millions te in gam buaina hang le nasep neih loh hangin zawnna a thuak hi ci uh hi. News ngana, galkapte in ukna buluh khit 2022 kum July kha 31 ni dong kum khat le lang sungin Karenni State ah mawh nei lo mipi 293 in sihlawh hi ci-in Totador Karenni Pyithu In-asu PKPF in August kha ni 1 ni-in pulakna nei uh hi. Tuate sungah ngongtat galkapte i a mat a thah uh le thauvui thautang hangin a si mi 255 pha in galtaina pan a si mi 38 le SAC i a mat vekpi a kigawm 260 pha hi ci-in PKPF thunei khat in gen hi. 2021 ukna buluh khit 2022 July kha 31 kikal ukna buluh ngongtat galkapte le mipi galkapte kikapna 393 vei om a, mipi galkap 147 in gam a ding nuntakna pia in ngongtat galkap 1451 si hi cih thu tangkona sungah kihel hi. SAC in vanleng zangin 157 vei kap uh a, biakinn le biakna kipawlna inn 23 kisia in mipi inn 1133 kisia hi ci uh hi. Tuni dong inn le lo nusia a galtai Karenni State le Shan State saklam huam a kigawm mipi 210,000 bang om uh a, zatui zaha le nek le dawn kisam mahmah hi cih thu kiza hi. News gukna, ukna buluhte ngongtatna hangin cidamna tawh kisai haksatna a thuak kha mahmah ahi Karenni gamah mipin ciammaye a phueh Ray Medical Movement makaihna tawh a masa pen ahi mawtaw sungah operation bawl theihna phuankhia uh hi. Tua Yuilia khueseih khan pen RX 622 kici a, Karenni a galtaite le mipi galkapte a ding emergency operation bawlna ah kizang thei ding hi ci-in a makai khat ahi Dr. Ray in gen hi. Kawlgam sum teng 520 a man ahi khueseih khan a ding mawtaw pen NUG, Ministry of Health le KSCC Health te kipawlkhopna tawh a kilei hi a, pongman huhna zong kisam toto lai ding hi ci-in Dr. Ray in gen hi. News sagihna, Sagaing gam huamah Mandalay le Monywa Strike Committee te makaihna tawh mipi galkapte federalism le politic vai theihhuai thu tuamtuamte training kipia hi. Tua training pen mipi galkapte tungah ukna buluh ngongtatte gamtat zia a lawhkhak loh nading deihsakna tawh a kiphuankhia hi a, tulaitak Tayin khempeuh ah a kisam mahmah thu khat hi ci-in makai khat in gen hi. Tua training ah chain of command le code of conduct cih thute kihilh bek hi loin mipi galkapte le Tayin makaite zong sharing bawlsak uh ahi hi. Tulaitakin Monywa le Chaung U a om Tayin teng le mipi galkapte tungah kizomin training kipia hi ci uh hi. News giatna, a beisa July kha 31 ni zingsang lam nai 10 le lang kimin Spring Revolution sungah nuntakna a piakhiate tungah zahtakna piakna le revolution ngimna a tun dong ciang panpih suak ding cih tisa a deihthan li teng tawh လူထုသစ္စာ အဓိဋ္ဌာန် ပြုပွဲ ci-in mipi kiciamna, lungphona le thungetnate Myanmar gambup ah kibawl hi. Tua လူထုသစ္စာ အဓိဋ္ဌာန် ပြုပွဲ pen NUG le gam tuamtuam a om mipi galkapte lungpho kipawlnate makaihna tawh a kibawl hi a, Myanmar gam sung bek ah hi lo, gamdang a om Myanmar mipite in zong a omna uh pan na kihel ciat uh hi. Tuni Zoland pan thu tangkona hizah ci ni, mai kal ah cidam takin kimu kik ni.